Karena pelek belakang gue yang ini kemarin pas nyeting pecah. Wah. Jadi kita bakal ganti yang baru. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini, Allahu Akbar, kita mau pasang velg BRT dan agak lumayan susah juga di sini karena banyak yang perlu dibubut sana sini. Dan kita coba mau bubut dulu biar bisa PNP racking. Yang jelas ini bearing kanan sama kirinya beda. Beda juga ya. Aduh. Kita pakai BRT Cemco depan belakang ukuran 185/17 dan 160/15 buat depannya. Karena pelek belakang gue yang ini kemarin pas nyeting pecah. Wah. Jadi kita bakal ganti yang baru. Oke. Jadi kita coba nanti review buat pas pembikinan bos-bosannya. Jadi kalian bisa lihat, kalau kalian tahu ukuran bearing ini yang apa ya sebutannya ya, yang udah di seukurannya tanpa bubut, info di komen YouTube kita ya. Soalnya ada beberapa bengkel tapi mereka nggak mau ngasih kodenya. Oke, kita udah di tukang bubut dan kita akan coba bubut peleknya biar PNP racking. Jadi buat biayanya nanti kita kasih tahu nih. Kira-kira kalau kita pakai BRT terus bubut racking habisnya berapa dan hitungannya masuk mahal atau murah. Karena ini PNP-nya Jupiter ya, nggak ada yang PNP racking. Jadi gue serahin sama Kak Kodok nih. Jangan lupa follow IG di bawah. Iya, follow Eko Dwi Permana. Bener ya dok? Ini lagi dibirin tuh. Gue racking soalnya. Jadi kanan kirinya dibubut, dilebarin, yang satunya sebelah kiri atau kanan itu ditambah tambal daging biar nggak terlalu besar. Karena ukuran bearingnya sendiri memang beda dia. Saya mentok ini. Ora kayaknya. Iya mau ya. Main kayak spek stok sini. Dulu. Lagi coba dihitung-hitungin dulu nih. Dipas-pasin. Masih proses perundingan. Gua agak ngejauh karena bawahnya tajam banget kena kaki. Ini buat teman-teman yang mau ngebubut, ini gue biasa langganan di daerah Cipondo. Namanya apa ya? Nanti gue kasih lihat ininya deh, nama bubutannya. Nggak jadi dibikin hari ini, mungkin bisa besok juga ini. Negosiasinya belum dapet hitungannya. Jadi buat teman-teman yang mau pakai BRT Cemco memang sedikit perjuangan buat ngebubutnya. Jadi kalian harus siapkan uang lebih buat ngebubut juga dan persiapan beli bearing-bearingnya juga. Gitu bro. Suasana di Kang Bubut Sumber Teknik, ini dia. Welcome to my channel Nizar Motovlog. Masih bersama Kang Bubut spesialis besi yang disponsori oleh
beberapa sponsor resmi dari Besi Indonesia. Wah, ada garapan juga guys. Sepeda lipat, dilipat-lipat kayak lemper. Bersama owner sumber teknik. Bisa langsung capri di nomor sekian di bawah. Langsung. Mantap. Cekidot. Ini udah malam dan masih di tempat bubut karena belum jadi pembuatan. Ini masih belum dibubut. Mana lagi? Ini juga belum. Pembuatan bos-bosan masih lama. Jadi buat teman-teman yang mau beli pelek PRT, kalau misal mau pengen pereking, pikir-pikir panjang dulu. Jadi buat kalian yang pakai pelek BRT memang agak lama. Ini dibikin, semua dibikin secara manual, dibubut biar pas pengen pereking. Ada dua opsi, kalian bisa pilih pakai bos-bosan Jupiter Z atau mau dibikin pakai asnya racking, pakai bearingnya racking juga. Lembur kita malam ini buat ngebubut. Sampai ini tukang bubutnya nggak mandi ini. Itu gampang kok, gampang diedit ya kan. Kalau sekarang tuh bayar soalnya editnya nanti. Ini aman ya? Hah? Aman kan ya? Aman. Ukurannya piro mas? Ini masih 33. Butuhnya Untuk 35. 35, berarti kurang 2 mili ya? 2 mili ya. 2 mili. Jadi untuk lebar sendiri 35 ya? Wah, ini tukang bubutnya udah subscribe belum ini? Masa. Subscribe terus, subscribe semua Mas. Aduh, bagus. Aduh, auto 1 juta subscriber tahun depan. Jadi masih proses bubut ini biar bearingnya masuk, karena yang di sini lebih kecil dan di sini tambal karena di sini lebih gede bearingnya. Dan masnya lembur nih jadinya. Ini lembur mas berarti? Hah? Lembur. Wis lembur rasa nganu nih. Sampai enak ya? Heeh. Wis repot-repot banget jane iki. Pokoknya kalau yang mau beli BRT pikir-pikir lagi dah. Kalau RCB itu udah ada bearing, ukuran bearingnya udah ketemu. Kalau BRT itu beberapa mekanik sama owner modifikasi, mereka nggak mau ngasih tahu kodenya. Jadi kita direpotkan dengan harus bubut. Yo, ngene iki ruwet. Nalpot pelek BRT kayak knalpot nih. Ini bikin bos-bosan dalam. Bener ya, Mas? Iya. Buat belakang. Belakang depan, Mas. Belakang ya, buat belakang dah. Jadi semua dibikin manual dan dibubut.
Nanti untuk rincian harganya nanti gue bakal jelasin di deskripsi video. Jadi tampilan si Silver tanpa spion gue lepas karena jatuh sama Pak Eko, patah satu, jadi gue lepas semua. Penampakan velg BRT sudah kita bubut dengan kaliper manis RCB. Jadi untuk velg BRT ini memang kita harus bubut kanan kiri biar pakai bearing air-king. Jadi aman kalau kita di jalan kenapa-napa. Dan untuk belakang pun sama, kita hari ini mau ganti ban baru pakai IRC Fasti 2 juga, sama dibubut juga. Ada tampilan lebih unik karena warnanya oranye, jadi agak mencolok sendiri ini warnanya. Nanti kita review ya.